Bila sembang pasal seniority dan juniority ni, kan, dia mengingatkan saya semasa saya zaman di universiti. Saya, sebab saya tak duduk asrama zaman saya belajar dulu. Dapat sekolah asrama mak tak bagi. Tak apalah, duduklah sekolah lain kan. Jadi masa saya masuk dulu di universiti, saya masih ingat, saya sebagai tahun pertama, saya kena, orang kata apa, melalui beberapa fasa lah. Antara fasanya adalah untuk kita punya orientation. Masa tahun pertama lah kan, kita masuk, kita kena orientate daripada senior. So kena minta sign senior lah, kena minta dan sebagainya. Yang main itu kat universiti masih kena. So kita ada banyak gap dengan kita punya senior waktu itulah dalam tempoh orientation. Dan of course selepas daripada tu kita menjadi lebih rapat. Saya tidak takut dengan senior tersebut lah. Tapi apa saya buat adalah saya argue dengan mereka dan saya juga berkawan dengan mereka. Dan kita hormatilah sebagai seorang yang lebih senior, maksudnya, ataupun sebagai seorang yang kita anggap abang kepada kita. Bagi saya itulah satu proses. Tetapi of course dia tak sepatutnya menjadi isu buli dan sebagainya, tak sepatutnya berlaku lah. Sebenarnya dia banyak lagi fasa-fasa yang berlaku dalam kehidupan kita. Bukan zaman kita belajar je. Kita masuk office baru. Kita masuk satu-satu bidang pekerjaan ataupun kita masuk ke dalam pekerjaan. Kita masuk, kalau fresh graduate tu biasanya dia akan jadi junior, eksekutif ke dan sebagainya. So dia akan ada gap kat situ. Kau budak baru masuk ni kan, kau tak tahu apa. Dengar lu cakap aku. Kan? So benda ni memang adalah satu benda yang kebiasaan dalam kehidupan kita. Tapi ada masalah juga tau. Sebagai contoh saya beritahu. Biasanya orang yang ada degree ni, dia masuk, dia akan jadi pegawai, dia akan jadi bos. Ada satu pegawai ni, dia baru masuk, dia fresh graduate. Tapi pada masa yang sama, dia ada orang yang dah 30 tahun, 20 tahun kerja dengan dia, tapi orang tu tak ada SPM lah. Tapi orang tu adalah kerja yang lebih lama. Contoh kalau kerja-kerja yang memerlukan experience, contoh macam masuk hutan, masuk jabatan hutan dan sebagainya. Macam mana pegawai ni sebenarnya dia nak adapt dengan situasi tersebut. Dia nak ajar orang-orang ni, orang-orang ni lebih experience. Jangan kita sombong lah. Jangan kita sombong. Jangan kita ingat walaupun kita senior level dari segi position, jangan kita ingat kita tahu semua benda. So kita kena bertanya. Kita kena buat mereka ini sebagai partners ataupun team. Bukan kita satu-satunya bos, kemudian kita arah mereka semua. Tidak. Tapi kita perlu dapatkan sumbang saran mereka, pandangan mereka, dan juga macam mana mereka perlu terlibat dalam pembuatan keputusan. Sebab kita nak bagi tahu dengan mereka ni, saya ni walaupun saya bos, tapi saya ni muda, saya perlukan anda sebagai orang yang membantu saya dari segi ilmu dan pengetahuan. Contoh dalam politik juga kita tengok macam mana sebenarnya biasanya orang-orang yang mula masuk politik ni ataupun yang muda-muda ni dia akan dipinggirkan lah. Sebab apa? Sebab kita bagilah yang tua-tua ni dulu, yang seni-seni level ni dulu pegang jawatan. So ini adalah antara salah satu cabaran lah. Ada satu cabaran dan memang jadi kebiasaan kan? Dan sebenarnya ini juga yang membuatkan kadang-kadang wujudnya walot, jadi ketua dan sebagainya lah. Kita walaupun kita melawan this budaya tetapi budaya ni adalah budaya yang dia bukan tiba-tiba kita boleh buang, tapi kita kena struggling dengan this budaya. Sebab apa? Sebab kita kena ubah budaya ini. Dan bukan kita kata semua orang yang tua mereka ini tak baik, tidak. Dan bukan semua orang yang muda adalah orang yang baik. Kita kena ingat intergenerational gap ni ataupun seniority, juniority, kalau orang ni 9 kobar kan ibu sako ni adalah generasi tua lah. Benda ni adalah benda yang real yang berhadapan dengan kita. Contohlah kita dengan ibu bapa kita generasi muda, ibu bapa kita generasi yang lebih senior. Kita ada gap pemikiran, kita ada gap pemahaman, kita berbeza pendapat, walaupun kita kena ada agree to disagree lah. Ada perkara yang kita kena pertahankan, ada perkara yang kita boleh tolak ansur. So ini adalah cara kita bagaimana kita nak adapt antara seniority dengan juniority, ataupun antara generasi yang lebih senior ataupun generasi yang lebih junior.